watazamaji, ndugu wa Kongomani, mimi niko mbele yenu, naitwa Wakubwila Mbwila Danton, niko secrétaire général porte-parole wa CNPCC ambaye inaongozwa na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba. Leo tuko le 12 avril 2025. Nasema leo tuko le 12 avril 2025. Nafika hapa kwa sababu ya habari ambazo zinasirikile kwa réseaux sociaux. Il y a un fameux journaliste mwenye anajiita ni wa radio La Voix de Kivu, anaitwa René Mbelechi, ambaye alitufize information kusema ya kwamba CNPCC au Mheshimiwa William Amuri Yakutumba alitosha vikosi vyake vyote kufro baada ya kukutana na ministre d'État, premier ministre d'État, ministre de la Défense nationale. Wakati walikutanana, selo yeye eti hawakuelewana. Mheshimiwa William Amuri Yakutumba akupokea message yenye ministre wa Défense alileta vizuri, na ndio akadekroche, akatosha vikosi vyake vyote vyenye viko kufro. Na ndio maana mimi sawa vile Dalton, secrétaire général de la porte-parole, niko hapa nionyesha Wakongomani ya kwamba hatukutosha vikosi vyetu kwa front. Hapa kwenye mnaniona niko Ruvungi pako front yetu sisi CNPCC ya Mheshimiwa William Amuri Yakutumba. Ruvungi tuko na front hapa. Naona wengi wanajua Ruvungi, wanaona hapa uko waseni. Tutasoma mtaona kama niko Ruvungi hapa, zone de santé de Lemera, centre d'éducation du réadaptation, Kuko, Omar, Abose, Bernadette, Olga et Lucia, centre Simama. Hapa niko Ruvungi, unaona hapa ni Ruvungi. Wengi wanajua Ruvungi, wanaona hii monima ya Ruvungi. Hapa niko ku parking, na niliwaambia kama ile 12 avril 2025 Ruvungi ndio kwetu tunapatikana. Mheshimiwa William Amuri Yakutumba hakukimbia kusema iko Baraka wala iko Fizi, tuko hapa, tuko na front yetu hapa. Hapa Ruvungi ni ya quelques kilometres na kwenye kuko jeshi la Rwanda hapa Kamanyola. Tuko na front pia Nyantende, tuko na front Nyangezi, Mumosho, tuko mafro zetu. Hatukutoka fasi na tukwenda. Tuko determine wala yenye bako banafanya pour parler au ma mission zenye batu bako naenda kufanya kule Doha kule Qatar, si aituangaje si VDP. Si VDP tuko na madecision zetu na tuko na mipango yetu, hatuta trahir jamais nchi yetu. Tuko determine kwa kufanya vita. Na wenye walifanya ile message au wenye walidiffuser ile information kuma radio au kuma réseaux sociaux ya kwamba sisi tulikimbia Nyangezi, tulikimbia Ruvungi, wale watu tuko tunawashughulikia. Sababu ni kwa intention gani waseme ya kwamba wazalendo walitoka Ruvungi? Ni kwa intention gani waseme Mheshimiwa William Amuri Yakutumba alikimbia kwa mafro, alidekroche? Wale watu tuko tunawashughulikia, wenyewe walitosha ile habari, tutawakamata kwa sababu wanafanya propaganda ya enemy, na wanapasha kutuambia ni intention gani waseme ya kwamba sisi tulikimbia Ruvungi ijapo sisi tuko Ruvungi. Ule kwana Remy Mbelechi mwenye anajiita ni wa La Voix de Kivu, mwenye alisema vile, tuko tunamshughulikia kumtafuta. Na tunaomba Wakongomani wote wa jeune wenyewe wanaweza muona ule kijana, watukamatie naye, watuletee naye, sababu tunapaswa kufanya operation très zero. Ile chaîne yenyewe walitangaza ile habari ya kwamba tulikimbia, ile chaîne tunaomba gouvernement ambayo iko habilité kwa kukamata mameziri zingine apart sisi VDP zishughulike kufunga ile chaîne, sababu ni chaîne yenye inauzwa na adui. Narudilia tena hapa ni Ruvungi na tuko le 12 avril 2024. Asante. Na hapa ni kubadili onyesha imani. Hapa ni mamontaje, hapa ni mamontaje.
decourager. Asante. Ni kusema tuko hapa tunasubiria mipango ya kufanya kazi. Muda ni muda, tutafanya kazi. Muda ni muda, tutakomboa Bukavu. Muda ni muda, tutakomboa Kamanyola. Muda ni muda, tutakomboa Kamanyola. Tunafanya pale Bukavu, kunyang'anya magari za watu, kuiba, kubaka wanamke, kubaka wafi. Ile aventure itaisha Kamanyola na ile aventure itaisha pale Bukavu na Kongo. Asante sana. Na hii nadhani kwa sababu